gioco nella squadra del Fregona, per cui il recupero della settimana scorsa di campionato. Vai, vai, vai. Dai che spinge là! Oddio!